А Ухтаса 11-ӧд детсадын дзоньталісны вевт. Мам-бать виялӧм йылысь юӧртісны социальнӧй везъясын. Ухтаса администрация зіля корсис подрядчикӧс, мытшӧд ӧдйӧ венісны. Сета кыв Павел Королёвлы. Октябрь заводитчигӧн социальнӧй везъясын паськаліс юӧр Ухтаса 11-ӧд детсадын мытшӧдъяс йылысь. Сэтчӧ быд лун волӧны матӧ 300 ныв-зон. Стрӧйба вевтыс виялӧ, стенъясысь киссьӧ известь. Зэр бӧрын быдлаын гӧп. Тадзи гижӧма постын. Ставсӧ та автор подулалӧ фото да видеоӧн. Мам-батьлӧн, дерт, кыптӧны юалӧмъяс. Я сама лично не видела, конечно, что крыша течёт. Ме ачым, дерт, эг аддзыв, мый вевт виялӧ, но ӧткымынлаын тыдалыштӧ. Но со плитка киссьӧ, а кор садиксӧ стрӧитлісны, сійӧ выль, кирпичыс быттьӧ вывті кокни. Ме ӧні пола сэтчӧ кагаӧс новлӧдлыны. Карса веськӧдлысьяс шуисны венны мытшӧдъяс тшӧтш сійӧ луннас, кор лои тӧдса вевт виялӧм йылысь. Ухтаса мэр Магомед Османов ачыс ветліс сэтчӧ. Администрация ӧдйӧ аддзис подрядчикӧс, сійӧ босьтчис нин уджӧ. Проблему эту мне тот же день озвучили, я сам выезжал туда. Мытшӧдсӧ ми эрдӧдім, ачым ветлі сэтчӧ велӧдан управлениеӧн веськӧдлыськӧд. Сійӧ луннас аддзим подрядчикӧс, мӧд луннас босьтчис нин уджӧ. Стрӧйба вевт дзоньталӧм сигӧртасны октябрь 1-ӧд лунӧ. Вежон мысти, кыдзи лои тӧдса мытшӧд йылысь. Зільысьяс выльмӧдісны и виялӧм стенъяс. Ӧні воны позьӧ группаыс дорӧ кытшлавтӧг. Аварийная ситуация была устранена. А дальше у нас... Неминуча венӧма, шуисны, локтан воӧ кутасны вевт дзоньтавны, но, дерт, ковмас кӧ, лоас кӧ мытшӧдыс. Пытшкӧс уджъяс кындзи стрӧитчысьяс мавтісны киссьӧм кирпич ортсысяньыс. Быдӧнлы гӧгӧрвоана, уджъяс тані колӧны водзӧ. А вевт позяс дзоньтавны и тулыснас. Павел Королёв, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.